halletmek en iyi çözümdü ha. Evet, demokratik değildi ama sorunları çözecekti. Bölge 13 kontrolden çıktı. Maliyetler yükseldi. İnsanlar durumdan rahatsız. O serseriler için vergi ödemek istemiyorlar. Bir bombayla sorunu kökten halletmek en iyi çözümdü. Evet, demokratik değildi ama sorunları çözecekti. Bir sorun hariç, sizinki. Burada kalmak istemediğine emin misin? Ödül paranla burada güzel bir yer alabilirsin bence. Zaten güzel bir yerim var. Burası doğduğum, yaşadığım yer. Tek istediğim burada huzur içinde yaşamak dostum. Teşekkür ederim. İstediğin olacak Lito. Yakında bu duvarların hepsini yıkacaklar. Polis merkezi, postane, okul hepsi gelecek ay açılıyor. Biliyorsun. Bunların hepsi senin sayende oldu. Abim harika bir insandır. Ben bunu ona yıllardır söylüyorum. Hadi somurtma artık, gülümse biraz. Umarım verilen sözler unutulmaz ve dediklerini yaparlar. Hey, bunlar söz değil. Hükümet karar aldı. Bunları uygulamak zorundalar. Yani kanun böyle. Her zaman benim gibi kanunları koruyacak birileri olacaktır. Kendine dikkat et. Sanki bölge 13'te ben yaşıyormuşum gibi söyledin. Sanırım orası buradan çok daha tehlikeli. O kadar emin değilim. Bizi görmeye gel. Denerim, olur mu? Kesinlikle gelecek. Merhaba. Teşekkür ederim. Geçebilirsiniz.